Kabiyesi o. Say no be the way Kabiyesi dey take this thing o. No be the way Kabiyesi dey take this thing o. E never reach this level. My people, una know say Mariam, una know say Queen Ronke disgrace, go to go humiliate Queen Naomi, and na so e go go at the end of the day. No be that na this one I worry people dey call adumadu body o. Adumadu body na im dem dey call this one. You wan do person and you dey do, you wan do person and you dey do yourself. Adumadu body. Make e go, make e go embarrass Queen Naomi. Make e go remind Queen Naomi say yes, Queen Naomi no dey palace. Na im be the wife wey be say e dey palace. Una know say Nigeria, dem give person allow, e go dey find allowance. Small shekele opportunity wey be say dem just marry you. See the number of wife wey dem go put herself when Ooni of Ife dey do marriage bonanza last year. The bonanza manage reach Ronke. The bonanza, e manage reach Ronke. Because we hear say she come tell Ooni of Ife say, ah, him don old o, say where him wan go, him don tey wey be say him and Kabiyesi dey run things. Make e just go legalize am, make woman dey bear him name. Him own be say him talk say na just Kabiyesi name, make e dey answer say him be Kabiyesi wife. Na him want to, him no dey for jealousy. Now Kabiyesi don sorry for am. Kabiyesi sorry for am, just say, okay, your time don pass. No man go, before you know, Kabiyesi say, okay, man, sorry for you, so that you go just bear my name. Now he don add jealousy put. And he promise Kabiyesi, according to wetin dem say Kabiyesi talk, Kabiyesi say, all these women promise am say dem no go jealous, dem no go jealous. Make him just, because some of them, husband no dey again. Market don fall press them. Dem no see husband. So opportunity just come. As Kabiyesi dey do this marriage bonanza, now e say, okay, make e just pity Ronke. Now e take pity Ronke marry o. If not so, him don dey run things with Ronke right from time immemorial. Now he come pity Ronke, marry Ronke. Why Ronke will go dey disturb small girl when e be say e reach to born? Make he send Queen Naomi message. Why he go go there? Wetin he find go there? So Ronke go bribe all those chief dem, come go beg Iya Agba. All of them say, abeg, make dem follow am, make dem go, so that dem go beg Kabiyesi, make Kabiyesi forgive am, say e no be wetin he mean. And na wetin he mean be that, because he just wan go there. Alika 7 Up. He wan just go there, make he just go to go remind Queen Naomi say yes. Because of say dem give am small allow, he come dey find allowance. Just to hurt Queen Naomi, just to hurt her feelings, so that make Queen Naomi vex say, I no go come again, I no go dey come palace. All this one na effort o, effort wey dem just dey put. Queen Mariam go do im own for one corner. Queen Ronke go do im own for one corner, just like that. My people, gist brekete o, gist brekete, gist brekete, gist boku. So, as dem come reach, as Ronke go buy drink, come even give the elderly man money. Dem come go meet Iya Agba, come talk to Iya Agba, say make dem go beg Kabiyesi, my people. As dem reach palace, because Kabiyesi don give instruction say make nobody, if dem see Ronke, make dem no even try am open. If like make Ronke dey come with Tinubu, make dem no open gate for am. Make dem no open gate. So my people o, na so Ronke go carry Iya Agba, carry the elderly men, carry some Ile-Ife elders. When dem reach palace gate, dem no gree open for them. Dem no gree open for them o, my people. Na im dem come, Ronke come tell the security guy say, "Come, come and will you open the gate?" Na im security guy say, "This is not, Madam o, Olori, this is not a matter of come and open the gate o. There's an instruction that I should not open this gate. Or do you want to sack me? Or do you want Kabiyesi to sack me? Please o, please o, this is what I'm using to feed my children and my daily bread. I dey here dey find. Kabiyesi have given instruction that nobody should, that we should not even allow you enter. Even if you are entering, if you want to enter this compound with Tinubu, nobody should allow you enter. So you have Kabiyesi number, you should call Kabiyesi. Until I hear from Kabiyesi, I will not open this gate o." My people, if na you be the gate man, wetin you go do? You go open? You no go open now because you no want to lose your job. So Queen Ronke come call Kabiyesi. Kabiyesi no dey pick him call because Kabiyesi was seriously angry, was so angry the way be say Mariam go about, I mean, Ronke go about this whole thing. He was so angry. So Iyagba come carry number, come carry phone, call Kabiyesi. Kabiyesi no pick. Hey, my people, una know say when it comes to wetin, anything that has to do with Queen Naomi, Kabiyesi no dey like, because Kabiyesi love Entdecke die große Kindersitzauswahl bei My people. Swiss Toys. Den Joey Spin 300. Leg wey be say Queen Naomi match for ground, Kabiyesi love am. So Kabiyesi no dey take Queen Naomi dey play. Kabiyesi say, woman wey dey be say come into my life, my life change. My self-confidence rise from 0 to 100. Eh? Wherever this lady go and represent me, I will be happy. So, hey, Kabiyesi say, no, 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 no. Say these women, dem dey make am, they wan take drastic action. And from this their character, they are pushing him. They are pushing him. They are just pushing him. Hey, my people, no be small thing, no. No be small thing. I say, which kind of wahala be this one? So as now una dey talk so, Kabiyesi no open up. Maybe with time, Kabiyesi mind fit dey settle. But as now una dey talk so, Kabiyesi refuse. Kabiyesi no answer them. Kabiyesi is angry. Kabiyesi dey vex. They never see Kabiyesi vex like this before. You know why Kabiyesi dey vex, my people? Because Kabiyesi don know the effort wey him put to make sure say Queen Naomi started relating with him. He know the effort wey him put, even when he even convince Queen Naomi say make Queen Naomi come back to the palace. Ah, the effort now wey be say this girl don already get the mind to return. See wetin all these old women dey go do just to frustrate am, so that she go say she no go come again. Say, what kind of a thing is this? What kind of a thing is this? Say everybody knows say Queen Naomi na be him wife. All these women, they are Ifa wife, they are traditional wife, they are what Ile-Ife want. I'm just doing what Ile-Ife want. The person that is in my heart is Queen Naomi. Why would Ronke go and do this kind of thing? My people, no be small thing o. Ooni of Ife dey vex. So he no answer them o. He no answer them. My people, gist go continue tomorrow. Una have a nice day. Bye. So my correct people, welcome to BCGist TV. Today is your first time of coming across my channel. Make you not forget to hit on the subscribe button. Don't forget to share this video so that anytime when we dey upload new ones, una go dey see am. So my people, make una watch this video, make una leave una own comment according to wetin una watch. So una don hear wetin dem talk, say Kabiyesi don take dry kiss action concerning Olori Ronke because her own doings e don too much. Every day na she dey do different thing, and right now Kabiyesi is no longer interested in all the bad things wey she dey do. Kabiyesi don tire. So share this video, leave your comment. God bless una.